Assalamu alaikum. Aijja Eprilor 12 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Busidongor hárittú 30 canor uore Rohingyar farare tulí felaiyóre hé farar gór, bari, zobin, zaidad ókkol Mog bagiye kobza gorí felaiyé dé hían hóbor neeli aiccé. Híyar baadeyó aró tinnán fara hítara tulí felaibálla cesta gorédde híano zana giyé. Mog bagi ókkole Busidong Mongdu cóorore kobza gorí baade Rohingya zatir uore moncámat zulum gorér, moncámat fara ókkol tulí der. Taráttu mone hoóde héndilla intanetore pabondi lagai raikké. E Rohingyar uore soledde zulum hín duniyar muúntu nuaiyé fano tara kucíc gorér. E Mog bagi ókkole siyasotor laine, difensor laine ódde oinno oinno hár torika loiyóre Rohingya zatir zulumore cupai rakíballa ódde Rohingyar zobinore kobza goríballa tara borpur kucíc gorér. Ar tara kamiyab ór, ze fara ókkol tulí di felaiyé hé fara hínore oinno mikká noiya zagat nizaiyóre tarare bua gorar. Zeéne niki Rohingyar furana sis ókkol, gas gusal ókkol ar mosóit madrasa ókkolore mithái felai baade Rohingya zati hoóde híba Arkanor furana koum noó. Notun aiyóre boiccé dé koum hísabe deháiballa buli hítara duniyar sukót ol diyóre e dóronor ham ókkol gorédde buli Rohingyar buzói ókkole hoiyóre aiyér. Mongdur mazé zedún Rohingya ókkolor gór accíl hín bekkún lutmar gorí felaiyé dé hían zana giyé. Mog bagiye Mongdure kobza gorí baade héçe tákoiya Rohingya ókkol dorbodor ói giyói. Ehón kessú kessú Rohingyare farar mazé aitó dileyó hítarattú accíl dé gór, malsamana kiliyar babe azi giyé goi. Hín bekkún Mog ókkole lutmat goijjé dé buli zana giyé. Héndilla sur goijjé dé Hindu ódde Mog 100 hásahásire Mog bagir torfóttu saza diyé dé hían hoileyó Rohingyar mal ókkol tara loi di nofaré. E Mog ódde Hindu ókkole Rohingyar mal ókkol sur gorí nizaite nizaite góror dami doroza ókkol, kirkiri ókkol foijjonto kúli kúli nigiyé goi. Ar héndilla saf saf góror mazé pecab faikana goríyóre hosara fosara goijjé buliyó zana giyé. Mongduttú fare aiyédde 11 zon Rohingyare Bangladecór BGB ye dóri baade hítarare wafes foóñsai doóne Bormar hésere Mog bagiye dóriyóre ekzonottú 3 lak tiya dóre abaró gunare loi eri diyé dé hían hóbor neeli aiccé. Goto giyé dé Eprilor 8 taríkor din raitor 12tar fore Mog bagir andare ham gorédde adom sodijjo ókkole uggúa maincóttu 6 lak tiya dóre loiyóre Mongdur Ferangfurur héntu gat far gorai 16 zon Rohingyare Bangladecór hé saide foóñsaiyé. E bodhar farai aiyédde héntu 11 zon Rohingyare dóri faijjé. Baki fañs zon dái giyé goi. E dóri faijjé dé hítarare tar foddin Eprilor 9 taríkor din Mongdur hé saide foóñsai doónor baade Mog bagir hátot dóra háiye. Abar hítarattú 3 lak tiya dóre loiyóre eri diyé dé. Aiyédde manúiccín muckilor samna gorí aiyédde. Honó mikká cánti nofar. Zikká za híkka bifotor mazé foredde. RRB Sóiyod fúniyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.